Nyob zoo peb tsev neeg li cuab coj tauj nyob thoob qab ntuj, tus hlob tus yau huv tib si. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb zoo lub hwj tsam, kuv yuav rov los tham txog peb poj coj noj yawm coj ua, poj rhawv kab yawm rhawv kev, coj peb los txog rau niaj hnub tam sim no. Mas kuv yuav los tham sob lus hais tias nyob li luag mab luag suav tos luag ua neej nce qib, luag ua lub neej vam meej, luag ua lub neej muaj noj muaj haus, es luag ciaj nom ciaj tswv, yog vim li cas? Vim qhov hais tias luag mab luag suav, luag ib tug neeg nruam sim, txawm yuav laus thiab hluas, txawm yuav tsim txiaj thiab tsis tsim txiaj, los luag tsuas muab coj los pam ib zaug xwb, tas li ntawd lawm. Es luag ua lub neej nyob luag thiaj kaj siab mus khwv noj khwv haus, es luag lub neej thiaj li nce qib zuj zus. Ho tig rov los hais txog ntawm peb tsev neeg los yog peb Hmoob, tos peb tsis vam meej, tos peb ua lub neej poob qab, peb ua lub neej txom nyem, vim yog qhov hais tias peb ib tug neeg nruam sim los txog, peb muab coj los pam plaub zaug mas thiaj tag. Qhov plaub zaug ntawd yog dab tsi? Qhov plaub zaug ntawd yog, zaum ib yog lub ntees loj, zaum ob yog lub xis, zaum peb yog lub kauj vab kauj le, zaum plaub yog tus nyuj dab. Mas plaub yam no mas txawm koj yuav muaj thiab pluag los koj yuav tau mus qiv mus txais coj los ua kom tas mas thiaj tas. Mas yog li no peb lub neej thiaj li poob qab, peb thiaj txom nyem, peb thiaj raws tsis cuag luag mab luag suav. Es yog li no hnub no kuv yuav muab coj los tham hais tias qhov ntawm peb yuav txhim kho txog plaub yam no ne, peb yuav txhim kho li cas? Qhov ntawd thaum lub ntees loj uas thawj thawj zaug ntawd, ces peb muab kiag lub xis, lub kauj vab kauj le thiab tus nyuj dab ntawd coj los zuag kiag rau hauv ua tib teg kom tas nrho du lug mus xwb. Ces peb ua ib zaug xwb ces tas lawm, ces peb thiaj tau kev kaj siab mus khwv noj khwv haus. Yog peb tsis ua li ntawd, ces peb yuav kawg txom nyem, vim rau qhov hais tias plaub zaug no mas koj txawm muaj thiab pluag los koj yuav tau txawm ntxeem kom tau coj los mus ua kom tas mas thiaj tiav. Yog tsis muaj, yog yuav ua neej txom nyem, yuav tau mus qiv mus txais coj los ua kom tas rau mam li khwv them. Yog li no qhov no thiaj ua rau peb Hmoob los yog peb tsev neeg txom nyem ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis, tsis muaj hnub yuav caum tau luag mab luag suav. Mas nws zoo li no na, mas tam sim no peb sawv daws yuav tau tig rov los xav es nrog txhim kho, muab peb yam no coj los mus zuaj ua ib yam xwb, ua ib zaug ua xwb kom tas mus. Es kuv tham li no rau nej sawv daws tus hlob tus yau huv tib si, yog nej hnov lawm, yog leej twg ho xav hais tias, o, yog li ntawd xav paub thiab yog yuav ua li cas, los hu xov tooj rau kuv, kuv mam nrog nej tham qhia cov ib theem zuj zus rau nej sawv daws hais tias yog yuav ua li cas. Ho yog nej leej twg ho xav tias, o, peb ua peb li qub es peb txawm muaj thiab pluag txom nyem thiab tsis txov los kav liam peb ua peb li qub los qhov ntawd yeej tsis yuam nej sawv daws na. Es qhov ntawd ces nim no nyob ntawm nyias txoj kev xav. Es hnub no kuv hais rau nej hais tias leej twg tsis ua los kuv tsev neeg nyob Lim Cuab Coj Tauj nyob Meskas teb, peb ua lawm na, peb tsis ua li qub lawm os. Peb muab plaub yam no coj los zuaj ua ib yam lawm xwb, tib teg lwg kom tas mus xwb. Vim qhov peb tsis muaj sij hawm, vim qhov peb tsis muaj nyiaj, ces peb ua tej no ntau ces peb yuav txom nyem. Ces yog li ntawd thiaj li tham muab coj los tham rau nej sawv daws. Ces peb cov neeg, peb cov kwv tij nyob rau Amelikas teb ces feem coob yeej ua tas li kuv tham no lawm. Tiam sis tshuav cov feem tsawg uas tseem tsis tau to taub, nws tseem xav tias nws qhov yog no ces thiaj tseem nyob li qub. Tab sis kuv tham rau peb tsev neeg Lim Cuab Coj Tauj thoob plaws lub qab ntuj no, yog leej twg xav tias yog lawm no los hu xov tooj rau kuv, kuv mam qhia rau nej hais tias yuav ua li cas. Qhov kuv tham rau nej no yog kuv ntshai tsam peb lub neej txom nyem, nyuaj siab nyuaj ntsws, ua lub neej raws tsis cuag luag es thiaj muab coj los tham rau nej sawv daws. Mas hnub no kuv tham sob lus no, kuv tham qhov uas poj coj noj yawm coj ua, poj rhawv kab yawm rhawv kev, es ib tug tuag muab coj los pam plaub zaug no ces kuv tsuas tham los xaus li no xwb. Es yog muaj lus dab tsi, tus twg muaj lus dab tsi los hu rau kuv, peb mam tham kom tshaj qhov no ntxiv kom to taub. Ua nej sawv daws tsaug uas hnub no nej sawv daws siv lub sij hawm los mloog kuv, es peb mam ho sib ntsib rau tag kis seb ho muaj dab tsi los mam coj los tham rau nej ntxiv. Es ua tsaug na, ua tsaug rau nej lub sij hawm.